parak. Si. فهذه الحضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الصحابة قرأوا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضر كتاب الحي أحمد بن عمر الشاطري وابن الحي محمد بن أحمد بن عمر الشاطري والحي محمد بن عمر الشاطري والحي مهدي والحي الحسن والحي السالم والله والحي عبد الله بن عمر الشاطري وجميع مشايخنا وحسن الحي أبو بكر بن عبد الله بن طالب العطاس بسم الله الرحمن الرحيم. أبو بكر قرسي بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ محمد الرشيد بن عبد الله البنجلي كشف الأنوار من حديث البنجلي. الشيخ محمد زين بن عبد الله مشايخنا ومعلمينا والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم أجمعين. الله يعني درجات في الجنة ينفعنا بهم ويعيد علينا بركاته وأسرارهم وعلومهم وصياتكم الآخرة وصحة المجلس الله يسر جميع أمور كل من الحاجات اختار الحسن صلى الله على الله في خير وعافية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين الصراط المستقيم صراط المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني وهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. أعذار الجمعة والجماعة. Semalam kita sudah masuk ke bab jamaah dan kita sudah mengenal apa itu yang dimaksud dengan jamaah di dalam fikih dan apa saja hukum-hukum salat berjamaah. Di mana semalam asal dalam hukum salat berjamaah yang mu'tamad di dalam madhab kita hukumnya fardu kifayah. Hukumnya fardu kifayah. Jadi sembahyang 5 waktu berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Hukumnya fardu kifayah untuk khususnya untuk laki-laki yang berada di tempat, tidak berlayar. Laki-laki yang ada di tempat, maka hukum inya berjamaah hukumnya fardu kifayah. Bahkan dalam hadis Rasulullah SAW berucap, jasidin salatul mar'i fi baitihi afdal. Salatul mar'i fi baitihi afdalu illa al-maktubah. Sembahyangnya seseorang itu nang afdalnya itu di rumahnya, kecuali sembahyang wajib, sembahyang 5 waktu, maka nang afdalnya di masjid, nang afdalnya afdalnya berjamaah. Kadang kala di masjid, di musalla banyak juga jamaahnya sedikit. Yang mana kalau seandainya sepakat orang satu kampung kada langsung sembahyang jamaahnya, maka orang itu sekampungan berdosa. Bahkan dalam hadis Nabi bercita-cita untuk membakar rumah orang kampung yang meninggalkan jamaah secara bersamaan. Jadi berjamaah ini hukumnya sangat kuat. Dalam hadis Rasulullah SAW, ma min thalathatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu alaihimul jum'ah illa istahwadha alaihimus syaitan. Tidak ada 3 orang yang berada di sebuah kampung atau pedesaan
Tetapi 3 orang ini tidak menyelenggarakan salat berjamaah kecuali orang-orang itu dikuasainya oleh syaitan. Kenapa kita mudah benar goyangnya? Kenapa kita nyaman benar dikuasai syaitan? Salah satu faktor utamanya sembahyang kada berjamaah. Sembahyang berjamaah ini sangat penting. Semalam sudah kita sebutkan keistimewaan salat berjamaah. Hanya saja kita mengingatkan kembali tadi hukum sembahyang berjamaah hukumnya fardu kifayah. Dan jangan khawatir kalau misalnya orang sudah sembahyang berjamaah jadi kampung itu berarti pahala fardu kifayahnya sudah diambil orang itulah. Ujar ulama kada selama selama orang lain sembahyang berjamaah juga yang ada di kampung, sekalipun sudah ada yang berjamaah misalnya di kampung itu, tetap orang itu mendapat pahala fardu kifayah. Tetap mendapat pahala fardu kifayah. Hendak 100 kah di kampung itu sembahyang berjamaah, 1000 kah, hendak semuanyaan kah sembahyang berjamaah, semuanya diberi Allah Ta'ala ganjaran pahala fardu kifayah. Persis kayak orang sembahyang jenazah. Sembahyang jenazah hukumnya apa? Fardu kifayah. Nah, kalau seandainya sekampungan sembahyang jenazah nyumbahkan jenazah itu, apakah sekampungan dapat fardu kifayah? Apa fardu kifayah? Naam. Jawabannya iya. Ya kan? Seberataan dapat pahala fardu kifayah. Nah, keluar dari kata-kata laki-laki semalam yaitu perempuan. Maka perempuan yang afdalnya sembahyang di rumah. Sebagaimana dikatakan oleh fuqaha. Kada apa-apa hendak berjamaah berjamaah banyak lawan orang di langgar, kada apa-apa. Cuma afdal di rumah. Afdalnya di rumah. Dan untuk perempuan hukum salat berjamaah tidak fardu kifayah. Tetapi hukumnya apa? Sunnah. Untuk perempuan berjamaah hukumnya sunnah. Untuk laki-laki hukumnya fardu kifayah. Tentu semua orang tidak mungkin kita kada berhalangan senantiasa dalam keadaan lapang tarus, pasti ada halangannya, pasti ada udurnya. Nah, sekarang Sidin hendak membahas apa saja sesuatu nang kawa diulah halangan berjamaah. Nah, ini sekarang pembahasannya. Jadi a'dzarul jumu'ati wal jamaah. Halangan-halangan salat Jumat dan salat jamaah. Nah, lamun ada salah satu dari halangan ini, maka kita diudzur, diberikan izin untuk absen dalam berjamaah. Tapi tentunya ujar ulama selama inya kada kawa mendirikan berjamaah di rumah. Lamun seandainya orang ada halangan, salah satu halangan ini, nah akan kita baca nih, kada kawa itu mengulahinya tulak ke langgar, kada kawa mengulahinya tulak misalnya ke masjid. Tetapi ada lagi bini di rumah, nah kawal nang cagar kawa dibawai berjamaah. Amunnya masih ada lagi orang di rumah nang kawa dibawai berjamaah, maka kada dianggap udzur masih. Jadi tempatnya apabila halangan itu dipadahkan halangan, lamun seandainya kada ada kawan lalu-lalu, orang berataan sembahyang di masjid atau di langgar, inya josorongan nang bisi halangan, maka di saat itu inya diberikan udzur. Lamun masih ada kawan, maka udzurnya kada berlaku. Nah jadi halangan Jumat dan jamaah kathiratun, banyak. Minha diantaranya al-maradu, garing, sakit. Tetapi bukan sembarang sakit, mesti dismaan bener aja. Ini kada masuk udzur. Aja Sayyidin patokannya bihaitsu yasyukku ma'ahul hudur. Dengan sekira-kira sulit serta penyakit itu hadir berjamaah. Sekira-kira amun seandainya hadir berjamaah ngalih
Sekalipun penyakitnya itu kadang maulah inya napa aja kita dibolehkan oleh syariat untuk sembahyang berduduk, tapi kalau seandainya inya hadir dipaksakannya berjamaah ngalih, khususnya orang yang demam benar, misalnya demam atau misalnya haur belilihan aja, nah purici orang dihiga ya lah, orang selisma nang anu aja kalau meleleh itu Pak, dibawa berjamaah repot, sulit. Kalau hadir berjamaah niscaya sakitnya itu merepotkan inya. Nah maka di saat itu inya diberikan izin, diberikan halangan oleh syariat untuk pada berjamaah. Yalah. Bi khilafil yasir, berbeda berbeda penyakit yang sedikit. Kayak kita sakit-sakit remeh aja. Kahumma khafifah, seperti kahumma khafifatin, seperti demam ringan. Bayar bermula panas saja hanya wah garing, jangan harus berjamaah gitu, jangan. Nah, karena ini kenapa? Ya karena penyakitnya ringan. Jadi sekiranya misalnya penyakitnya menyulitakan, boleh kada berjamaah, diudzur. Kalau seandainya penyakitnya merepotkan, maka seandainya penyakitnya ringan aja, maka itu tetap berlaku hukum fardu kifayah lawannya untuk berjamaah. Sakitlah, garing. Yang kedua, udzur berjamaah wal khaufu 'alal ma'sum, dan takut atas sesuatu yang dilindungi, min nafsin, daripada nyawa. Ada begal ya misalnya, atau ada orang tawuran misalnya tengah jalan, mun nyamal hendak ke masjid pasti melewati jalan itu sebutingannya, pasti jalannya maka jalannya bebegal misalnya. Nah kata bapak diberikan halangan berjamaah. Takutan dari nyawa, au irdin, atau harga diri. Irdin ini misalnya apa nih, takutan misalnya dilecehkan, ini membegal nang duit atau apa, ada cuma orang yang ini terkenal lanji mau pindah lewat di situ ini kacaknya aja lo nah irdin, takutan lawan harga diri sorok berharga lo. Nah lamun lewat situ mau benar nah maka apa, orang ini diudzur berjamaah, diudzur ada berjamaah. Au malin, atau harta, takutan daripada harta kopin diambil orang, boleh juga inya kada sembahyang jamaah. Begal juga ni ampunnya ya nah au ikhtisasin lahu au li ghairihi. Ikhtisas ini dalam bahasa fikih itu bukan milik, semacam milik tapi bukan kepemilikan, seperti benda nang kadakawa diperjualbelikan, tapi itu sesuatu itu khusus kesan kita, seperti darah kita keluar dari mana, dari tubuh kita, kawalah diperjualbelikan kadakawa karena najis kadakawa diperjualbelikan. Itai misalnya tahin tahin gunakanlah diolah jadi apa, pupuk, kawalah diperjualbelikan. Karena itu dingarani bahasa fikihnya ngarannya ikhtisas. Ikhtisas. Takutan kalau pina nang hal-hal semacam itu diambil orang atau dicegat orang di jalan, maka inyan itu apa, diperbolehkan untuk tidak berjamaah. Atau misalnya orang ini susah bisi utang
dan inya sedang dicari-cari oleh pinjol. Ya kah? Abang utang-utang lawan pinjol tuh mengalihi, ya kah? Nah, inya kan tahu di napa-napa punya sampai waktunya carinya. Sorong berduit kada. Makanya jangan sekedar menagih-nagih bener ya, dipukulinya, di sandranya, nggak tahu Allah. Ya kah? Ujar ulama kalau seandainya orangnya sulit untuk membayar kada bisi duit dan takutan tak dapat lawan orang nang mau utanginya, ya kan, di jalan inya menuju masjid atau langgar misalnya, maka inya itu diberikan halangan untuk berjamaah. Boleh inya kada boleh kada berjamaah. Nyaman lah sembahyang dihadangi orang, hajinya situ hendak 1000 rakaat kah ya hadangi, jadi bukan apa di muka masjid. Nah ada nyaman bang lah, jadi ujar syariat diudzur orang semacam ini. Wasyiddatul harri wasyiddatul bardi, dan bersangatan panas dan dingin. Syiddatul har bersangatan panas, syiddatul bar bersangatan dingin. Nah, jual ini berhubungan dengan cuaca. Kalimpatan panas sebenarnya. Keluar rasa menggurak awak. Nah ini kada apa di order ini dari berjamaah. Kayak itu juga sebaliknya bersangatan dingin sama juga. Baik waktunya malam ataupun siang bersangatan dingin gini kada apa, sekalipun ia sudah terbiasa, wa in alifahu, sekalipun ia sudah terbiasa, tetap tetap cuaca dapat menjadikan faktor itu sebagai halangan untuk berjamaah. Atau misalnya angin ribut, namun angin bersangatan angin gini, misalnya kayak angin ribut gini khusus di waktu malam, ujar ulama. Kalau seandainya ada angin ribut di luar, maka orang itu diudzur untuk tidak menghadiri berjamaah. Nah, di antara udzur lagi wa tamridu man la muta'ahhidalahu, dan merawat orang yang tidak ada yang merawatnya, merawat orang sakit yang tidak ada merawatnya. Ini sebatang kara sidik. Khususnya misalnya ini berlaku pada hari Jumat juga ya kalau khususnya misalnya berjaga di rumah sakit misalnya, nang merawat kededah bisi anak seikungannya, atau bisi anak banyak tapi nang lain jauh inya jenang parak paksa menunggui kuitan. Nah menunggui kuitan misalnya garing merawat orang sakit nang kadeda nang merawat, itu memperbolehkan orang itu meninggalkan jamaah dan Jumat. Jadi kau usah bingung lagi kalau kena menunggu orang garing hari Jumat, apa nih ya tinggalkan kah sidin gini, stumat aja panjang. Cuma kalau pindah sidin napa-napa aja gitu aja. Jero syariat kada usah tunggui sidin aja. Tunggui sidin. Selama sidin itu garing kada ada merawat, tunggui sidin aja. Dia uzur untuk meninggalkan Jumat dan jamaah. Aulahu muta'ahhidun lakinnahu masyghulun bi syira'i adwiyatin aw nahwiha, atau baginya itu ada yang merawat tetapi sedang sibuk membeli obat-obatan. Lakinnahu masyghulun bi syira'i adwiyatin, tetapi ia sedang sibuk napa? Membeli obat-obatan, aw nahwiha, atau seumpamanya. Jadi ini misalnya besip menjaga, berdua beding sanak misalnya, ikam lah aja tukar di apotek obat, aku nunggui abah. Sekalinya kemana kan cari obat sampai waktu Jumat kada boleh aja lagi ding sanak ada jenang merawat, cuma apa
cuma goib kededa di waktu itu, maka orang itu boleh meninggalkan Jumat dan jamaah. Apakah orang nang garing tadi harus keluarga? Kada mesti. Jasiden wala farqa fil maridi bainal qaribi wa ghairihi. Dan tidak ada bedanya pada orang yang sakit itu di antara keluarga dan lainnya. Selama orang garing perlu bantuan, tunggui ya, kada apa-apa ditinggalkan berjamaah. Kasihan. Ya kan, mau ditinggalkan kasihan. Atau misalnya orang ini ada jangan betungguan, ini orang garing, nang maharagu ada aja. Cuma lamun orang ini ada di higa sidin jasidin, aku ini rasa bersikap sembuh. Aku melihat muha ikam kita rasa sembuh sudah aja. Ya kah? Nah, ada nang maharagu tapi ya'nasu bihi wa kaunuhu ya'nasu bihi. Dan keadaannya merasa tenang, merasa senang bihi dengannya. Ya'nasu bihi. Ikam jadi di sini jagin jah. Ya kah kawani aku. Ya kalah. Ujar nang anak ulun ada aja sini kada ini ikam nih hari-hari ya aku melihat ulang sudah aja. Ini pulang kawan nih misalnya setahun sekali kah terdapat atau apakah asalnya melangi seorang garing sudah ikam sini aja. Jeneng kawan aku hendak berjumat jangan Jumat nah fardu ain. Ya kah? Ujar ulama kada apa-apa. Untuk saat itu boleh inya meninggalkan Jumat. Ringan mana kalau anda syariat kita. Subhanallah. Walau ajnabiyan, sekalipun orang asing, artinya kada ada ikatan keluarga, sekalipun kawan bener aja atau tetangga bener aja misalnya. Lahu muta'ahidun, baginya ada nang merawat. Sudah orangnya orang asing, ada nang merawat, tapi orang sakit tadi ketujuan inya, boleh inya kada berjumat dan kada berjamaah. Wa isyraful qaribi 'alal mauti. Udzur selanjutnya, dan hampirnya keluarga 'alal mauti atas wafat, atas mati. Ini orang pas orang hendak berjumat sidin ngene sudah dilihat kan lawas lagi. Baka tahuan setengah jam, seperempat jam nih hilang selalu sidin. Mohonnya ditinggalkan berjumat atau tinggalkan semua yang berjamaah. Kada tahadiri sidin ini waktu sidin keluar rohnya. Mbah pang napa nang dipilih berjumat kah atau menunggui keluarga kah? Di saat ini ujar ulama inya diudur, boleh inya meninggalkan Jumat dan jamaah untuk menunggui keluarga yang hendak wafat. Jelas lah? Nah, seperti keluarga misluhu az-zaujah, istri, wa aqaribuha, dan keluarga istri. Inya kada berkeluarga lawan orang ini tapi inya iparnya keluarga bini. Lo hendak menunggui orang ini hendak meninggal boleh. Nah, wal mamluku, budak, ada lagi budak orang ini. Was-sadiqu, dan teman kawan, mulai jadi pondokan bakawan di guru bahari semuak sedak seliur orang apa lagi sekenceng banai ibaratnya deh. Kawan ya hendak meninggal jarang kawan hadangi unda detik-detik nono hendak hendak bulek kada usah berjumat gin sehari perai tulak akan unda dulu aja kawan ya kah bolehnya kada berjumat, bolehnya kada berjamaah. Wal ustadu,
Dan guru guru nang lain kada guru nang mau ucap ngene kasihan. Nah, guru anak meninggal boleh dihadangi. Wal mu'tiku wal atiku, dan orang yang memerdekakan dan yang dimerdekakan. Ini kisah budak. Boleh. Intinya boleh menunggui orang nang kada lawas lagi, tunggui aja biar luput berjumaat, biar luput berjamaah kada bapak diudzur oleh syariat. Nah, kemudian jasene udzur selanjutnya, wal mataru in ballas thawba wa lam yajid kinnan, dan hujan jika ia dapat membasahi pakaian dan tidak menemukan akan apa kita kinnan ini benda yang melindungi. Nah, entah biar mencakup payung menjurang berjalan, mencakup jas hujan lamun orang berkendaraan. Pokoknya inya hujan ini kawa membasahi bajunya dan inya kada mendapatkan pelindung, maka di saat itu inya boleh kada berjumaat. Khususnya di parak musim hujan. Nah, ini sudah mulai bilang hendak sedih terus setiap sore ya kala pina merangut jadi sampai sore hujan kalau guntur-gunturnya. Nah, alhamdulillah hendak hilang sudah masa kemarau kita, alhamdulillah. Cuma mudahan jangan datang hilang masa kemarau, masa banjir yang datang ulang ya Allah. Kesian bebuhan ashab ashab padang lah ya Allah. Jangan banjir itu intinya, punya hujan kan Bapak, tapi paling kada jangan banjir. Alhamdulillah, kalau seandainya kita hendak berjumat hujan ini kita takar nimunnya sorong aja ke masjid, basah baju jutut bisa, payung ada bisa, jas hujan ada bisa, cuma kada ada kendaraannya. Loco pulang mau jas hujan berjalan kan? Intinya lah, kadada bisi alat pelindung hujan, harinya hujannya ini kada hujan biasa atau hujan merintik tapi mau berjalan sampai ke masjid ya basah juga. Makanya kada dapat bisi pelindung, maka di saat itu inya boleh kada berjumaat. Boleh benar aja lah, cuma mun jadi karasinya bagus. Cuma mun seandainya hendak kada berjumaat, nah kesempatan tuh ya kan goreng di garak bela kasih bangun ya Jumat bitin ujar guru semalam. Amun hari hujan ya kan itu boleh kada berjumaat. Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma ahya wa bismika amut lanjut sampai jam 2 aja bangun sembahyang. Boleh ya kan? Boleh. Lamun kada bisa jas hujan atau alat payung dan lain. Walam yajid kinnan. Yamshi fihi, yang ia berjalan dengannya. Amun seandainya nangkanya kau aja harinya hujan, cuma kau ada di jalan-jalannya pasti ada aja atap rumah orang enggak lah. Dari atap ke atap kada apa-apa biasanya, tapi jangan amunnya lewat atap orang ini biasanya titikan banyu mulai atas atap. Napa ujar ulama mun seandainya inya khawatir lawan banyu nang titikan di atas atap, karena banyu di atas atap ini biasanya banyak najisnya. Bubuhan Tom and Jerry kan besasahan di atap biasanya. Nah, bakame baheka belum kalalawar napa di atas itu macam najis banyak di atas. Bujur naong berjalan di bawah atap tapi takutan kena percikan banyu nang titikan di